Green Brigade Foundation Manipur gi Nipan Suba Mapok Kumon ka Loinna Eereichasing Gidmk Ktthoklba igi nifumathoi amasung nifunthoi suba THOURAM Department of Transfusion Medicine JNIMS amadi Blood Center JNIMS da NUMIT NINI CHUPNA PANGTHOKKHRE Ahan manumita JNIMS Blood Center da voluntary blood donor taramapan amadi RIMS ki Department of Transfusion Medicine da tarahumdoi punna kuntramathoi na ipiraga haudokiba THOURAM asida ayukta u charasu thaki Nini Suba Numita Tobul the Pangtokhiba Lushin Bagi Thoramda Srimati Thokchom Nanawi Devi Chairperson Administrative Committee Tobul Gram Panchayat Srimati Waikhom Romabai IFS DFO Bishnupur Sri THOURAM Navakeshwar Singh Associate Professor CI College Bishnupur Sri Kongrai Lakpam Padam Kumar Sharma Managing Director Lifesaver Manipur Amadi Sri Moirangthem Premjit Singh President FIBDO Manipur State Chapter na mathang sitna athoiba mithungnen singoina dais chafamki THOURAM asida Green Brigade Manipur gi anoba voluntary blood donor ahumsu khudolpot piduna ikai khumdabu utki Loinna chahi ama chupna chathagadaba tha khudingi pigedaba 1 year monthly pension scheme amasu haudoki makha tarapada tobul gi tonga ba mafam singda thamgadaba plastic waste bank tarataruksu yenthoki Wildlife ki matang na hire wasu expertise edum daiba. Even animal rescue to bugi hire wasu adugi expertise daiba. Oh, moi adugi akang ahi si adum yauri ba. Lagi sama si soe uji si masa te. Ay example lo na hije bune. Adugi su layeng bugi moi da magun se chen ba dugu ba foundation ne. Aduna mayam nadi akangwa akoinadi publicity su tawdre adagi akangwa akoinadi su khangjaba ବ୍ୟବହାର se yam tawjaba adugo khangdaba minadi u khara thaba wa blood donation camp khara tawba smaina sigumasi da oina dukhatan khambira da leile ado yam noi je koi gi halaman invert tuna masigi foundation day sida motivation oina moida encouragement oina koi organizations na tawriba thabak-sing asi afabani asi mayamni punagi yai phanabani haibasi gi message amoina lengbira ibni suyamna lerambani haibasi aina su thajarodaba haitare ayam nuai je smaina mayam punna